Hola, Carlos Oliva, discuciones por ser. En el video de hoy vamos a estar viendo una discusión que surge en un tren. Vamos a estar viendo un individuo que llega al tren con su hijo de 14 años. Vamos a estar viendo que previamente había entrado una persona, tiene un jacket al tren, está sentado. Y de momento vamos a ver que surge una discusión uno con el otro. Y estamos viendo la importancia de lo que es evitar al máximo las discusiones y los problemas. Muchas veces, mucha gente nos dice que yo tengo el derecho de hacer lo que tengo que hacer, tengo el derecho de estar donde puedo estar, tengo el derecho de estar haciendo lo que yo quiero estar haciendo, pero muchas veces no entendemos la realidad de que hay dos opciones. Una, yo sigo haciendo lo que estoy haciendo. Dos, puedo tener una discusión con alguien para darle saber mis derechos y las cosas que tengo que hacer, pero no estamos contando de que una vez que pasa un problema, ya no hay dos opciones, solamente queda una, que es la que ya tenemos que envolvernos en el problema. Y lamentablemente mucha gente ha perdido la vida delante de su familia, delante de sus hijos. Vamos a ver esta persona que pierde su vida delante del hijo, 14 años, que estaba ahí, estaba viendo lo que pasó a distancia. Pero vamos al video, cuando regresemos vamos a estar hablando de cosas que podemos hacer y lo que realmente pasa versus lo que muchas veces pensamos que podemos hacer. Vamos al video y ya regresamos. Boarding this London-bound train, 36-year-old Darren Pencil, who just minutes later would be involved in a deadly confrontation with a fellow passenger. That man, IT consultant Lee Pomeroy, boarded shortly after, along with his 14-year-old son. It's just after 1 p.m. on the 4th of January this year. Almost immediately, Darren Pencil and Mr. Pomeroy were involved in a heated argument as the train pulled out of Guildford Station. Pencil accusing Lee Pomeroy of blocking the aisle, according to witnesses. There's no sound on these security camera images, but the fact they're arguing is clear. An Old Bailey jury watched as Pencil moved off into a neighbouring carriage. Mr. Pomeroy followed, and the pair continued their row. Moments later, the argument turned violent. In images shown to the jury but too graphic to be released publicly, the victim is seen being stabbed 18 times. Bueno, como podemos ver, esta persona está en un tren, hay una discusión que surge entre un caballero que está con su hijo y otra persona que está en el tren, pero vemos que en un momento dado sigue la discusión, la persona, obviamente que después siguen siendo la persona que mató al individuo, se va hacia otro tren, se va a otra parte con compartimiento, y el individuo que está con su hijo, ¿qué hace? Lo sigue la discusión. Una cosa que pedimos y obviamente decimos una y otra vez, que mientras yo estoy evitando, tengo la posibilidad de ganar. Muchas veces hace una discusión, pasa algo en la calle, 15 minutos después no nos acordamos, media hora, 2 o 3 horas, ni nos acordamos. Pero si hacemos algo, nos va a acordar por el resto de nuestras vidas, por los próximos 14, 15 años, las consecuencias que trae. Y está viendo que en este video la persona está discutiendo, el agresor se va y la otra persona lo sigue. Y sigue la discusión, y sigue discutiendo, y sigue discutiendo. Y en un momento dado el individuo saca un puñal y le dio 23 apuñaladas en menos de 2 minutos. Estaba viendo que perdió la vida. El hijo de 14 años estaba en el tren. Hoy en día ya no está con su familia, hoy en día ya no está presente, hoy en día perdió la vida por una simple discusión, por una simple consecuencia. Y es lo que mucha gente nos dice y obviamente no entienden, de que no es el hecho de que yo pueda discutir, no es el hecho de que yo pueda hacer, tengo el derecho de hacerlo. Pero lamentablemente hoy en día y las circunstancias que están pasando ahora, la gente está estresada, está mal de la mente. Yo no sé, uno no sabe lo que ese individuo pasó 5 o 10 minutos antes, lo botaron del trabajo, se está a punto de divorciar, ha perdido todo lo que tiene en su vida, ya no le interesa absolutamente nada, tal vez está pensando cometer el suicidio. Uno se lo encuentra en la calle, tiene un problema, una discusión, y esa persona no tiene nada que perder, y créeme que se puede llevar a cuantas personas ando por el medio, no está pensando lógicamente. Entonces es sumamente importante de que evitemos al máximo las discusiones y las peleas por las consecuencias que puedan traer. Sumamente importante, como vemos en el video, que es una tragedia. Hoy en día ese joven de 14 años ya no tiene a su papá, ya no puedo ir atrás y decir, bueno, pues no quiero la discusión, ya prefiero mejor no discutir, ya lo mataron. Todas esas son las consecuencias de cuando discutimos y pensamos que tenemos la opción de ganar y salimos perdiendo. Mi nombre es Carlos Oliva, damos la clase y adiestramiento para la exportación de armas en el estado de Florida. Cualquier pregunta, cualquier comentario puede comentar en el video abajo y por favor denle like y comparta para que más gente pueda seguir aprendiendo. Muchas gracias.